Assalamualaikum teman-teman. Apa kabarnya? Oh iya, kamu bisa komen di bawah teman-teman. Semoga baik-baik saja ya. Eh iya, Tumben nih Sony menggratiskan 5 game di PS4 bulan April 2020. Yuk simak video sampai habis. Eh sebelum ini jangan lupa untuk di-like, di-share sama di-subscribe ya karena itu mendukung channel ini semakin berkembang. Pertama, ada game Uncharted 4, game petualangan seru ini digratiskan oleh Sony melalui langganan PS Plus. Tapi kalau kamu yang mau benar-benar gratis, kamu bisa saja mengklaim PS Plus gratis 14 hari teman-teman. Tapi khusus pengguna baru ya. Kalau pengguna lama ya tidak bisa harus beli gamenya. BTW jangan sampai ketinggalan ya ngeklaim game gratis ini. Lalu kedua ada game Dread Rally 2 Game balapan seru ini digratiskan oleh Sony melalui langganan PS Plus Tapi caranya dengan cara seperti yang tadi itu Dengan klaim gratis 14 hari melalui akun baru Caranya kamu bisa buat aja akun baru selama 14 hari Terus kamu buat lagi supaya gratis terus teman-teman Ketiga ada game Journey ini game benar-benar digratiskan oleh Sony dari tanggal 16 April sampai 5 Mei Eh, jangan sampai ketinggalan klaimnya ya teman-teman Karena ini game lumayan seru ya Eh iya, sebenarnya saya udah buat gameplaynya bisa dicek di sini Atau di link deskripsi di bawah ya teman-teman Yuk selanjutnya Keempat, ada game Uncharted Nathan Drake Collection ini game benar-benar digratiskan oleh Sony selama tanggal 16 April sampai 5 Mei teman eh jangan sampai ketinggalan klaimnya ya dan game yang tadi oh iya ini sebenarnya udah saya beli juga loh si fisiknya atau versi Blu-ray Blu tetapi ya kalau dilihat dari segi budget saya sayang juga sih membelinya tapi lumayan lah buat koleksi dan Game ini juga udah lumayan langka di marketplace dan harganya ada tapi harganya lumayan naik temen-temen Dan sebenarnya ini game juga digratiskan oleh Sony bulan kemarin melalui program PS Plus seperti game yang pertama dan kedua tadi Ya caranya seperti yang utama tapi saya lihat di forum-forum katanya banyak yang ketinggalan ngeklaimnya atau ada yang nanya kalau udah ini bisa ngeklaim lagi nggak bisa temen, temen bisa loh oh iya ini game udah saya buatkan juga versi Wildtrop-nya, teman kamu bisa lihat di sini atau di link deskripsi di bawah selanjutnya dan yang terakhir game PS4 yang benar-benar gratis yang dikasih oleh Sony yaitu game Connect 2 teman-teman game ini merupakan game lanjutan apa game lanjutan dari Knack 1 yang dikritik oleh gamer-gamer karena kurang memuaskan, matanya pihak Sony membuat connect 2. Tapi connect 2 sekarang di, digratiskan oleh Sony. Tetapi syaratnya ini untuk akun PSN Jerman, teman-teman. Kamu bisa mengakalinya dengan cara membuat akun baru PSN Jerman lalu kamu klaim deh. <laughs> Terus kamu jadikan primary di PS PS4 kamu. Hey, we, rincian dari game gratis Sony kali ini ada dua dari langganan PS Plus atau kita harus berlangganan per bulan atau per tiga bulan atau per tahunan dan bisa gratis juga selama 14 hari teman-teman dan tiga dari program Sony we... Play at Home sorry ini di dubbing <laughs> sekarang ini lagi ada pandemi virus zone, teman teman dan kamu jangan kemana-mana saja ya kalau misalnya belum penting-penting banget mending di rumah main game atau apa gitu teman-teman atau kerja atau sekolah ingat ya tapi kalau kamu kepentingan bolehlah keluar tapi sekedar kepentingan aja kalau udah selesai ya pulang gitu segitu dulu ya dari saya kalau ada pertanyaan atau ada informasi tambahan tulis saja di komen nanti saya baca saya balas kalau ada teman-teman oh iya sebelum saya akhiri jangan lupa untuk di like di share sama di subscribe ya teman-teman karena itu untuk memajukan channel ini semakin ramai yang menonton semakin pada mengetahui informasi-informasi terkini dari saya teman-teman ya, oke terima kasih tunggu video berikut berikutnya ya bye bye Adios. thank <laughs> you